Ā, kāti e te iwi, ko tētahi kapa e tino kōrerotia ana whai muri iho i te whakataetae ā-rohe o Tāmaki Makaurau i ngā rangi whakatā nei, ko te kapa Aroha Noa nō te Grace Foundation. Ko te tūāpapa Grace Foundation nei te ratonga whakaauraki mauhere nui o te katoa ki Aotearoa nei. Ā, koinei te wā tuatahi kua tuku kapa haka rātou kia tū ki te atamira i te whakataetae ā-rohe o Tāmaki Makaurau. I toro atu a Mārena Mane ki a rātou i te ata tonu o tā rātou tū ki te mura o te ahi. He rōpū i whakaarahia ake hei hono i a rātou ki tō rātou Māoritanga. He tūnga tuatahitanga tēnei mō te nuinga o ēnei kaihaka hou. Yeah, tino um, whakahihi katoa au ki ngā mahi because um, they've only had a short amount of time. Ko te kaiwhakaū o tēnei kaupapa o te Grace Foundation a David Latele, hei tāna ko te tō mai i a rātou ki tō rātou ahurea Kia mōhio ai ko wai rātou. I have personal experience too of what kapa haka does to one in terms of one's inner being, awakening the inner being and standing up and being proud of the culture. I think it's not so much about winning, I think the idea of participating, stepping out into unknown ground for them, but standing proud and just telling everyone I'm Māori. and I'm proud to be Māori. Hei tā Paddy Flavell, kaiako o te kapa Aroha Noa, e toru wiki noa iho tō rātou whakaharatau. I think the small amount of time that we've had, and ehara i te kaihaka ēnei, hei whai ora, kei te whai to ora. It's definitely part and parcel of their recovery in regards to finding themselves, who, who am I, and um, going from there. Whakatū ai te Grace Foundation i te tau 2007 hei kāinga anō mō rātou. For too long people have been pushing them down, so I think inside of all of us there's this little Māori girl, little Māori boy um, that deserves to be seen today, so I hope Everyone goes out there and they do their best. It's a big thing for them. It's, uh, if I can put it this way, maybe it's, it's one of those giants that needs to be slayed today. And I think they're going to step onto a stage and, and I think they'll be fine. Ko te tū pakari, tū rangatira, hei raukura mō tō rātou iwi. Mārena Mane, Te Karere.